jacana qui est ici, un oiseau très léger qui marche sur les ah, feuilles. oui, il marche sur les feuilles. Ouais. Que nous avons ici, donc c'est cette espèce qu'on appelle la jacana. Ouais, elle est très légère et mange les insectes qui se trouvent. Ils viennent d'Europe, parce qu'il y en a en Europe, sur les, justement sur les feuilles de nénuphars, on les voit dans sur les lacs et sur là-bas sur l'eau, on voit une râle noire. C'est des oiseaux qui migrent ici l'hiver. Donc là, nous sommes dans une zone où il y a plein d'oiseaux migrateurs, mais aussi il y a Pistia stroites, c'est le nom scientifique, mais on l'appelle communément salade d'eau. Et cette salade, elle a couvert un moment le parc de Djoudj, et ça a posé. Ah, c'est pas grave. Ouais, il nageait. Okay. Donc cette salade, elle a couvert complètement les eaux au niveau du Djoudj, et ça a posé problème parce que les poissons ne pouvaient plus vivre, et plus de poissons, plus d'oiseaux, donc plus de parc de Djoudj. C'est dans ce contexte qu'ils sont allés en fait, ils ont fait des marches pour nettoyer élever. tout ça, en fait, oui. Non, pour le nettoyage, ils l'ont fait, mais cette plante, c'est que vous l'enlevez 10 jours après. Ah oui, ça trouvez, prolifère. Oui. C'est marrant, ils sont pas farouches. Bon, là, déjà, ils sortent du parc. Il y en a deux qui jouent là-bas. Les petits sont mignons. Oui, oui, les gens les chassent, et d'autant plus qu'ils entrent dans les champs pour les détruire. Ils les tuent. Hein. Ah, bien sûr. Les grues couronnées. Ah oui, c'est quoi ça? Non, des quoi? Des grues couronnées. Est-ce que l'autre n'est pas en train de manger? Je crois que l'aigle est en train de manger son poisson. Et donc, ils sont deux rapaces qui pêchent ici. C'est l'aigle pêcheur et le balbuzard. Ah oui, là-bas on va bien avec l'arrière-train blanc. Avec le long bec. Ah, c'est celui-là avec le long. Elle est nocturne. La nuit, il pêche, et le jour, il reste cloîtré dans ses arbres pendant toute la journée. Il ne sort pas, à moins d'être dérangé. Pélicans. Là, c'est les deux espèces de cormorans que nous avons, le grand cormoran et le petit cormoran. Et ici, nous avons l'oiseau serpent qui s'appelle Aninga, avec le cou long. Vous voyez, dans l'eau, ça fait ça. Okay. Les hérons bureaux qu'on a vus, c'est ceux-là. Les oiseaux nocturnes et les bifettes vont plonger. Nous aurons peut-être la chance d'en rester minutes dans l'eau. Et là, on a le héron crasier là. En jaune, quand il est posé, il est jaune, mais il est beau là. Ils ont un bec. Ils ont une forme un peu spéciale. Il y en a beaucoup, hein. Les pélicans, ils ont considérablement, les cormorans aussi, partout d'ailleurs dans le monde. C'est plein de choses. Ensemble, ok, c'est bon. Les doigts dans les villages. Il y a d'autres qui vont ailleurs. Ah oui. Ils sont un peu comme sur une île. Hein. Oui, c'est ça. Et là, c'est pour la protection, pour la sécurité. Tous ensemble serrés comme ça là. Ils vont direction. Ah ouais. Au même endroit en fait. Non mais elle l'a laissé tomber le soir. Là, elle voulait manger. L'odeur. Incroyable, c'est des milliers de pélicans qu'elle a. Ils sont pareils.
Bon, enfin, moi je suis sur un peu sérieux. Après, maintenant, c'est bon, ça va disparaître. Seulement pendant la période de... Là, c'est bon. Ils sont tous face au là, vent, si hein. vous remarquez, ils ont le ventre très sale. Quand c'est trop sale, en fait, c'est... Et c'est le même cri qu'ils produisent? Oui. Et ils sont jamais... Il a fait à manger quand même. C'est bon? Ils bougent pas. Il y en a un dans l'eau. Ouais. Ah oui, il y en a un petit, Donc c'est peut-être celui-là. Ah, faudrait enregistrer en même temps. Là. Non, on dit spectacle, mais oui. On là.